masuk ma prosesi asa jongjong mahita di inganat tabe. Udul mahamu melantai madihita. Horas madihita sasudina. Sebelum kita mulai acara parmigota mata yang naoma ita. Amin. Huriani tuhata hupasat kami selamat hari Minggu tujude ruas ni huria namar pungu di bogas joroon totak kana tongon live streaming siat tonga di bagas alani parsahiton. Tamado hita memuji debata naung payutihu padalanata samingguon diringiring itugu-tugu gabi boy tabolus akka ragam ni ulaon hamaolon do lasniroha dibatado maguguyon hita tamado hadirangotta songon pandangion ni parpesalmeni jahoba do pargogokku do lobu-lobukku maraposan tibana do rohakku jadi dapotan pangudupion au asa marolopolok ma rohakku jela pujion ni edekku ma ibana puji ma Jahoba hamu ali akka na nasyanna jela edeon hamu ma baritani habadion nai pinuji ma Jahoba ainong aritangihon suara ni soba-sobaki talasod do nanggitiki on pesta pareon ama HKBP mampang parapatan di bagasan tema namanahan ro di ujung naido paluonna garuk na porsea say na adopan na do hasusaan si taonon alai hok madi gogo hok madi haporseaon saat ro di ujung na malah si roa mahita ala Yesus mangaleon gogo di hita atong talasoma parpungot taon do pesta pareon ni ama sedarion mared de mahita
ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tua palangit dot tanoon. Amin. Songonod do di dok Tuhan Yesus yang gopoda na diau dang ahu na punasa poda ni namar suru au doi molo adong manang ise na mabain lomoni rohani amai boton nido taringot tu podai manang na siya dibatai manang na huatao ni siyan roharohaku sadiri songon na dot ni surati aka batang aik na mangulu do mabaur siyan pamatang ni na porsea di au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jala di gombihodoh huriam martegite todimi dibaheni pangido hami nuaing tuho leo madihami roha panguluyon asa malsi roha hami mangulaon nadokmu songon panguluyon ni anakmu tu amana saya prarak ma harajommu jelasai tabai ganup ari bilangan ni akan apoksea diho asalam tarbarita guarmu nabadiai jala dapotan hanguluan hami maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ujul maita. Mari deta. Sedarion ima sepatik parjolo 110 dohot lapatanna patik parjolo audo jahoba de batam ninda de batatta dang jadi marakup au bahinomu de batam patik paduahon dang jadi ganommu jalan dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon ko di bagasan aek na ditur ni tano yang go tunggabi sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonong goar di debata yang go soture dalanna ay hona humdo sogot akka namar sineang di guarna patik paupatton ingot hamuma pabadaon ari minggui inonomari ma ulahamu nasa silomuna alai anggo ari papitoni ari pardane Jehovah di Batam lui dang jadi homangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposo boru-boru ro di pinahamu ro di isi ni hutan halak pe nabange batu hutam ay no mari do itop padewata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradi do ibarat di ari papitoni dubaheni do umbain nai pas-pasu di bata Jehovah ari paredan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangabampu do natorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanileo ni Jehovah di Batam diho
patik paunopon unak ko mamunu, patik papituon unak ko mangalakku, patik pawaluon unak ko manakko, patik pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sutu maralohod donga jolma, patik pasapuluhon dang jadi halengan roham bagasi dongamu, dang jadi halengan roham donga saripeni dongamu, mang naposona bawa, mang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Uhado pad ibata taring utu patik nasapuli oddo. Aho do jahoba de batam ninda de batatta. Para gogo na suatu dosan jala parimas. Siluruhod dosani ama tu pinoparna hudisudup patoluhon hudisudup paupaton. Pinopar nyakka nasogoro hadiau. Alai asidor hakku giakkan na beribu akan na berlingro hadiau nasumangalau si patiki. Atong krak midogo itu bata lang mangulan hobar tu patik nai. Ale tuan de bata sai pargogoi mahami mangulau na hobar tu patik mi. Amin. Bare dita. Tatapoti madosatta martangi yang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hu para tutu jala hu topoti hami do dosa do pangalason nami na godangi. Tatak mahami marhite asineroham. Jala sesa madosa nami saluhukna. Alani pakokok ni anak halongan ni roham. Tuhan Yesus Kristuan si pangulu kami. Amin.
gabagan di bata taring tu hasani dosatta adong do dihita situ ni malim nasongoni nahudul siamun ni habangsa ni hapangamon di Banua Gijang ibayani terbat ibana do panguluon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite ibana na mangulu ibana toktong asa tingat pernasida hasa kapo ma debata na di Gijang. Amin. Amin. Udul meda mari deta Si pangolua sai tobota awon sai una madara sian rohako rosi mabolu rotiu ada kutu rohot muda di Buria dia sobona basma dia sudu rohot muda di Buria dia sobona basma. Rohoni mudani papatan Maria Roni parmolui Kotong manobua Rosi parmolu rotibu Baik maaf anak kutu rohot muda di Buria dia sobona basma dia sudu rohot muda di Buria dia sobona basma. Huriani tuhatta tahalasod do pesta pareon ama dia KP mampang parapatan sadarion na manggoraon manahan ro di ujungna asa dapotan hanguduan na pemace godang do siado peningolu siganupari alai tarjudo akka ama makahulongi parduhutana be songonido patut hawlongan ni akka bawa parduhutana be songon daging na sandiri na makahulongi parduhutana dirina do hawlongan na disi Saya pargogoi si parmahan boloni masude ama di hurian nama kolongi rumah tanggana. songon si Job gabe malim ditongani bagasna do akka yanakonna tu debata asa unang gabe marlak dosa yadung marliat akka ari panggalangani disuruh si Job mangalapi nasida asa diuras nasida dipasogok hehe manuguk nai jale peleon akka pelean situtungon marguru tu torok nasida sudena aninna rohani si Job do atitung naung mardosa akka anak kokku jalan naung itu gali rohana di bagasan maun debata hesongoni di baini si Job ganu pare Saya pargogoi mga Tuhan sude ama mangulahon hamalimonna pitongan ni habagas nami dinalam urat ni zaman teknologi tikiyon
hot di haporsiaon nanggok si taon. Songon si David na botor rohana jala saya mangalului lomoni rohani de bata songonima akka ama itongani laptibo rohadiri sikap tidak mau tahu arogan lalak beralapan marbede sosial tarjou makobasi itongani bagasna do dihuria on songon ama namar sahala bunga jupang au si David anak ni si Isai halomonaki si pasaut nasa na pinangido ni rohakku Sai di pargogoi Tuhan ni mahami lau hobas tu akau lau nadenggan maka holongi keluarga na maka lolongi dongan sabagas nami rihipe yan akon nami marsiurupan hami di tongan ni huria rap marhobas huhaburjon hami martuhan nang pe masai gudang siadopan nami Jehovah si parmahani marmahani hami ganuk ari ganuk tiki rikotan nami akan atatu siubasan di tongan ni huriaon dang marnaloja hami marpanukun aha donaing bahe Tuhan jala dia ma bahenoku Tuhan asalam tu hehena parsauran pakobasion hasadaon nang partodion di patau di batama sude akka ama sailam tuhe nama di ekonomi semangat ingulu si ganup ari do diak kegiatan pakubasion dia GP mang parapatan hehe iperngulonna do partudion Udang si tutu ulaonu atau di pasah Tuhan Tuhan dangadong betiki mana lemba tahe monumila hengiruhan aso sai padu pamai alani Tuhani soma kirim balos na Tuhan bebakono mabina nani ulami manang nadong paguweni turpuk epistel di minggutta sedarion iman tersurat di Sada Samuel 2 ayat Sada 1:10 tajama marsikat surin dungi matangiang masihanna ninna ma marolopolok marohaku mida Jehovah tibuldo tadukku di bagasan Jehovah lahir tapsitudo pamangaku dopa akka musuhku benalas rohaku di panguripemi aidanga dong dukon ni ho jaladanga dong partano batoan dukon ni bedebataku unang sedak dati hamu manenganengahon hagi jangon unang ruar hata jukat sian pamangamuna ai Jehovah do debata napuna akka parbinotoan jalaibana dumasing akka pabahenan marponggola do siur ni ulu balang jala marhohos hatogaro do akanaung madati akka na lubian nasailaon lahu do macari si panganon jalak kana rapar hian marlangge-langge ola tubuan anak pitu nahol hian jala merus buti storop anak yan Obado nama bulu dohot na panguluhon ibana patuaton tu banua toru dohot panakokon muse Jehovah do na mabain pogos dot mabain mamora ibana do paijurhon tos ibana patibulhon muse ibana pakai heon sian orbuk halak na tarjepol hian jala dipatibul na pogosi sian gabo lao pahudulho tulabung niaka na sangap
jala diturpukon habangsa hamuliau tunasida. Ai Jehovah do napuna aka ojahan ni tanoon, jala dipaojak di atasna hasianganon. Sai naramotan na do pak ni akka nanyasyanna. Alai sai pare dipun na do di bagasan hawolomon yang akka parjati. Ain dada bineni hagugun sadiri marwaso bawa. Halak akana mangalo ibana. Makuling ronggurna di banua gijang di atas nasida. Jehovah maku aka ujung ni tanoon sobut, jala lehonona hamuliaon tu rajana, jala patibulona sugut taduk ni Mesiasna. Ido sahatna martua do akka natumangion hatani debata jalan nopyoksa. Amin. Amin. Mari dita. Sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato pangalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman itu buon di si Maria gawe sia tondi perbadia andorang sohabubuan ido tuwata nato mau na bernit di pengumuman di silatus nama tarpajan do imana di hau pinarsilang na tuat menutoru dung ditanom na mulak mangolu dari patuluon nama naik surugo la hundul syamu de bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima imana pangulak sogot tutanaon mangumi halak na mangolu do namate au porsea ditondi porbadia jaladong sadauria na badia Uriah atau panila Kristen akan abadia do dia sandi dosa do dia tai namandok mulak mangulu so daging halak naung mate do dia ngaluar na soro sudah. Amin. Tapi gimana? Kor. Bagi matik ting nama sedurat te bukasan minggon. Tabegema titing di huriata di bagasan mingguan.
Sada Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima minggu 25 dung trinitatis hasitolu sadaon ni debata do topik na manahan ro di ujung ido Pauluonna Matius 24 ayat sia 1 ayat 14. 2. Dakdanak na sorang na di hari Sabtu 2 November 2024 di basa-basahon tuhata dosa dadak danak bawa di tengah-tengah ni keluarga Karliman Silalahi Ibu Mega Pairawati berusia gian, alamat Jalan Batu 1 Gang Arab nomor E5 Pejaten Timur Wik Opat Tipas do dak danaki suang songoni nang natorasna. Tolu Namonding di hari Rabu 10 November 2024 nunga marujung ngolu sintua Benhard Samuel Arif Lumban Tobing 40 tahun tubuh 19 Mei 1975 Amata Nioli Marisi Lumongga Boru Utauruk alamat apartemen Madison Park Uwik Sada ditaruhon tuudian di hari Jumat 15 November 2024 di TPU Menteng Pulo. Di hari Sabtu 16 November 2024 nunga marujung ngolu Banggas Frederik Setiawan Pardede 44 tahun tubuh 25 Juni 1980 amata Noni Helda Maulida Gultom alamat Jalan Bangka 2D nomor Onom Pelamampang Wik Sada Jala Sadarion Minggu 10 November 2024 pukul siawib Patu Paondo Parmingguan Maringanan di Rumah Duka Universitas Yuki Cawang Nani Uluhon ni Pendeta Suryani Ida Sihite STH ditaruhon tuudian di hari Minggu 10 November 2024 di TPU San Diego Hills. Tabuan ma ditangyata asatuata na mga puli keluarga na tinenggalhon na. 4. Ruas Natabba Mamuka Sadarion Minggu 10 November 2024 Gabe ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan keluarga Albert Mangarajatua Parulian Samosir Ibu Claudia Cindy Angelica Boru Hutauruk Jalan Sadar 7 nomor 70 Sia Ciganjur Jaksel masuk sektor 5. Perkenalan di kebaktian bahasa Batak pukul sia 30 WIB. 5. Persembahan diakoni Sadarion Minggu 10 November 2024 di Parmingguan pukul 7 WIB dohot pukul sia 30 pasahatot tado tupak tu ulaun diakoni Huria di bagasan amplop diakonia di Tiki Marsijalangan Dung Simpul Parmingguan ia bolon ni sisari hota tu ulaun diakoni Huria di tahunon 74 juta ia hatorangan ni program dohot anggaran diakoni Boy Mata Bereng di Titing. Onom Parheon Ama Sadarion Minggu 10 November 2024 di Parmingguan pukul sia 30 WIB bahasa Batak di Patupado Pesta Parheon Ama HKBP Mampang Perapatan Dung Titing Binasahat ma mandok hata sian ketua Ama dot ketua Parheon Ama udut ma paduan suara Ama HKBP Mampang Perapatan dohot tangiang pangon dianon Jaladung Sidung Parmingguan pukul sia 30 WIB Patu Paundo Ramatamah dan sharing program seksi Ama. 7. Jadwal ibadah tengah minggu di Pabotohon ma tu ruas ni HKBP Mampang Perapatan asa taida ma partikian dot parhobas parpungan tonga minggu natar surat di warta. Walu penutupan pertanyaan week di tahun 2024 di hari Selasa 19 November 2024 pukul 10 sia WIB
maringanan di Gereja Naing Patupaundo penutupan pertangyangan WIK tahun 2024 alani robe mahita mandohoti pertanyani na markor kur WIK tolu, WIK opat, WIK 5 paduan suara Maranatha, seksi remaja, Naposo, seksi ama, seksi lansia, dan seksi perempuan. Sia, Minggu ujung tahun Parhuriaun. Di hari Minggu 24 November 2024, ima Minggu tahun Parhuriaun, parningotan di akan namonding, di Patupa, do parmingguan pukul 7 WIB Bahasa Indonesia, dohot pukul siat 30 WIB Bahasa Batak, di si jahonon nama akka naumonding di bagasan sataon Parhuriaon, acara di Parade Huriado. Parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan, pina botohon tusude ruas ni HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 24 November 2024 pukul 10.07 WIB maringanan di Gereja HKBP Mampang Perapatan Patupaona do parmingguan variatif robe mahita laos tahara manang hirpas ma akadongata mandohoti isa. 10 sada jadwal rapat HKBP Mampang Perapatan diberitahukan kepada Parhalado, Dewan, seksi-seksi dan jemaat HKBP di gereja kita ini. Berikut jadwal rapat yang akan dilaksanakan antara lain tanggal 29 November dan 13 Desember 2024, rapat Parhalado HKBP Mampang Perapatan di Konsistori. 12. Laporan pelayanan 2024. Tuamanami Inanami Ketua Dewan Koninia Marturia Dohot Diakoni Dohot Seksi Parhalado Parartaon Dohot Badan Audit HKBP Mampang Perapatan Pinangido Asa Pasahaton Laporan Panghapobasion 2024 Dohot Daftar Inventaris Surya paling lambat Minggu 24 November 2024 Asaboi masuk tu barita jujur tahun Nihuriata 2024. Saplu Tolu, Program Kerja Dewan Dohot Seksi 2025. Tusude Dewan Dohot Sude Seksi Naadong di Huriata asa dipatupa ma program kerja nabe tahun 2025 tasusun ma programi marumang matriks nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat pelaksanaan, biaya, menang pendanaan. Jala programi asa dipasahat ma nalumbambat na di hari Minggu 24 November 2024 tu parar tahun. Jala dikirim tu email yang tertera di kertas. 14. Surat Pastoral Eporus HKBP tentang Pilkada 2024. Dungsi Dung Titingon Jahahona do Surat Pastoral Eporus HKBP Taringot tu Pilkada 2024. Ruas 15. Ruas Namar Sahid Tabuan ma di Bagasan Tangyata aka ruas Namar Sahid Hatani Debata Pasahat ma dalanmu tu Jahoba Jala Haposi Ibana Asa Ibana Patu Rehon Salmen 37 ayat 5. 10. Namar ulang tahun Parhalado Dohot Ruas Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di Bagasan Samingguon. Di dok Hatani Debata di tanganna siamun do gajang ni umur jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Boda tolu ayat 10 onom. 17. Namar ulang tahun Pardongan Saripeon Parhalado Dohot Ruas Pasahaton selamat ulang tahun Par Saripeon tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di Bagasan Samingguon. Didok Hatani Debata alai di jolo di saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan iroha ido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8.
Parhepengon terlampir. Huria Kristen Batak Protestan Pea Raja Tarutung 6 November 2024 nomor 136 garis miring L Romawi 17 garis miring 11 Romawi 2024 hal surat Parmahanioni Eporis HKBP lahu manumunomu Pilkada Serentak 2024 Mandapoton nahi naholongan sude ruasni HKBP marhite amanami inanami Pandita Resort di Inganana B. Asini roha dohot dame nasian debatama na mangaramoti hamu saluhutna. Piduji ma debata ama para siroha ala nungat tulus bangsota patupahon pemilihan umum na di hari 14 Februari 2024 na salpui nunga di ojakpon be aka wakil rakyat di Tirket Kabupaten Manang Kota Provinsi Nang Pusate nunga di ojakpon be panggom komita di hari 20 Oktober 2024 ima amata Presiden Jenderal Punani Wirawan Haji Prabowo Subianto dohot amata Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka. Pembantu tonani debata tu hita huria toktongma tatangyakom Presiden dohot Wakil Presiden Republik Indonesia rapon sude kabinet dohot pangarupina asa dilehon debata bisuk dohot gogo dinasida laho manguluhon dohot mangaradoti saluhut rakyat bangso dohot negarata hombartu Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 1945 dohot Pancasila di negarata. Saya dilehon debatama sude patogita rohana marhabiaran mida jahoba jala di paholang manasida sian roha diri dohot panghution balikca di palumehon jala di patoguma rohania sida manarihon sandok rakyat Indonesia so marimbar. Dari 27 November 2024 naron patupa ni negara tama tong sada ulau nabalga ima pemilihan umum wakil kepala daerah Manang Pilkada serentak di Sandok Indonesia laho mamilit gubernur dohot wakil presiden dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati Suangsongoni wali kota dohot wakil wali kota Songon Eporis ni Huria Kristen Batak Protestan marhite hion kupasat ami matu sude ruas ni HKBP tiga prinsip na mangihuton Sitiopota laho mandoti pemilihan umum kepala daerah serentak 2024 ima Parjolo tatangyon kon ma pemilihan umum kepala daerah 2024 serentakon asa mardalan di bagasan lasni roha hademahon hatigoran harentaon rahasia bebas dohot haluan sian biar paduahon tapilit macalon nang taruji dengan sejarah pangulaon nang hadirionna dadaholan alani aka janji kampanye patoluhon songoni anak peni debata dohot sisiani Kristus hita tapaholang madirita sian sisip manang politik hepeng politik hadirion manang identitas. Paupaton, sude mahita nang tong mamake hak pilih tabe. Palimahon tatangnya koma dongata ruas ni HKBP nadohot di bagasan kontestasi Pilkada Serentak 2024 on asa tutu si tutu nasida gabe sira dohot panondang si bondame si tindangi hatigoran dohot parhobas ni masyarakat. Songonima pinasat parmahanion laho manumunou
mu Pilkada serentak 27 November 2024 naron saya toktong ma diramoti debata bangso dohot negarata Indonesia bahen sangap di Guarna. Huria Kristen Batak Protestan Eporus tertanda tangan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Akapelian hamuleateon dohot na asing naso jinaha di titingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songonima titing ni huriata di bagasan na samigoon. Tuhata mamasu-masu. Jadi kata sambutan perjoloma ketua ama, ketua paraheon, kor ama do sapat. Shalom. Lalu, Selamat hari Minggu. Horas ma dihitas sude. Nau hormatin kami. Amang Pendeta Resort, Pendeta Robert S. Pandiangan, Inang Pendeta Suryani Borusite, Amang Inang Parhalado, Manang Inang na Datu-Atua Nami, Dot Sudena Poso, Remaja HKBP Mampang Perapatan. Sadarion na acara puncak ni Paraheon Seksi Ama HKBP Mampang Perapatan. Maulid Godang Madi perhatian dan partisipasi Muna Tuhami Seksi Ama Mampang Perapatan. Tema ini Paraheon Tasadarion, orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. Matius 23 ayat 13. Subtema, melalui Paraheon Ama HKBP Mampang Perapatan semakin mengasihi, menopang agar kuat dan bertahan menghadapi zaman baru. Amang Inang menurut data di Huriata godang do ama di Huriata alai dang sude dope na dohot aktif tu kegiatan-kegiatan seksi ama alai arop do rohanami asa romanian akadongan ama dohot tu kegiatan seksi ama pos do rohanami na kon makin berkembang do sude na kegiatan dan partisipasi seksi ama Mampang Perapatan. Godang do acara-acara na adong di program kami seksi ama sebagai berikut. Sada kegiatan rutin pendalaman Alkitab setiap akhir bulan yang rata-rata kehadiran 15 orang, sharing berbagi dan memulai kesaksian. Latihan kor paduan suara setiap hari Senin yang rata-rata kehadiran peserta 23 orang. 2. Kegiatan non rutin kunjungan ke gereja lain membina hubungan ama resort dengan menghadiri undangan dari ama gereja HKBP Ciganjur. Melakukan kegiatan olahraga badminton dan tenis meja. Mengikuti pertandingan catur dari resort lain yang satu distrik 8. Mengikuti gotong royong dalam membersihkan lingkungan gereja. Sada mangido maaf do hami tu akadongan ama di HKBP Mampang Perapatan. Alana adong do sada acara lomba catur napas hari hadang terlaksana. Alana kebersamaan acara H-1 Gotilon. Jadi para seksi dohot do sudah jadi seksi acara Gotilon ini. Amang Inang naparpudi mangido maaf mahami molotung soado Soboy dope memenuhi harapan ni Huriata. Ajari hamu hami tujulanon. Molotung adong nahurang lobi pangaluan nami. Maaf kon mahamin ama Perapatan. Selamat Paraheon ama kita ama HKBP Perapatan. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Shalom. Shalom. Napinar sanggapan amang Pandita Robert Pandiangan, Inang Pandita Suryani Borusite, suang-suang ini dihamu
sude inang parhalado nami. Nang hina holongan sude ruasa KBP Mampang, terlalu mobi hamu amang inang na tua-tua nami, sude naposo remaja dohot anak-anak sekolah minggu. Horas matuhita saluhutna. Parjolo tapasahat mama muliate tu amata debata, namanga leor hai pason tuhita saluhutna. Tangan do botohon ujungna jari-jari. Nyongjong hami dison jumolo marsatabi. Mewakili sude panitia pareon seksi ama, mandok maluate hami di sude pangurupion muna. Doho ditangnya muna asa bue mardalan acara ta. Ya aka kegiatan nanaung di patu pahami ima. Sada petugas hari tahun di acara Parminggon sejak Oktober 2024. 2. Gotong royong membersihkan gereja. Tolu, melakukan pemeriksaan kesehatan tulansia dohot anak-anak. Kegiatan nanai sulaun nami di bagasan tonon ima. Panegaton komblok di pintu masuk gereja ta. Amanginang saya adong no nahurang lobi di aka kegiatan nami i, sialani i mangido maaf hami. Dung sidung para mengiota adong di patu pahami si panganon ala kadarna di GSG HKBP Mampang. Jadi rap udur mahita tu GSG dung sidung para mengiota laos disi manon di patu pahami ramatama dohot sharing program sian pengurus seksi ama. Manipuli sude hatanamion asa eme si tambah tua parlenggoman si borok debata do nomor tua sayhot mahita salut nadi parorot. Selamat pareon hita sude ama. Horas mak. Kor ama.
Jadi nak kini adong lewat tikting turuas na baru amang samosir do inang burtauruk sektor 5 asa jongjong mamuna dengan anak. Rodo nasida maula aja mak 2 Tapasonang marohata martagi yang mahita Ale Jehovah debatana marhabangsa dubanuang gijang nahutad da jalahu puji hami marhiti anakmu Yesus Kristus mangalopi tangan hami ali Tuhan madok mauliate huhut mamuji pasanga pokok mauliate Tuhan molobui hami jongjong saunari di parminggon nami nahu patu pahami rap dot pesta parheheo nama di Huria HKBP Mampang Prapatanon godang namasa di Huriaon na buanon nami ditangyang nami ali Tuhan nunga sorang sadadanak di keluarga ni Carliman Silalahi Mega Perawati Borussia Gian atong Tuhan pasu-pasu ma keluarga na baru adong yanak konon asa leho dinasida gugudo bisuk laho mangajari anak konna ramoti mali Tuhan dak danaki asa boy ibur-ibur magudang jala di bagasan hahi pason anak si patujulon di Huriam di keluarga nang di lingkungan marlas ni rohami dohami ali Tuhan di ruas natabba ima keluarga Ebert mangaraja tua parulian samosir dohot Claudia Cindy Angelika buruh tauruk Tuhan baima bertumbuh keimanan nasida rap dohot hami marsaur di Huriaon asaolo nasida mamilehon akasilelehon mitu nasida gabe pilihan nama ngulu tarlumubi matahe diri nasida olo nasida mamilehon nang akka talenta na arong di nasida asarapak kami makobasi di Huriaon bay manasida le Tuhan nagirgir madohoti akka parpunguat di Huriaon asaboy hami rap marlas ni roha mamuji pasang ngapoko Tuhan di parheheon ama di bagasan sadarion gurang dohami mago sahala nami ama ali Tuhan ala jujut salalakkanami manang merdu sahami maradu pokok mago sipata tongam nami aladang suman pangalho nami di keluarga atau ngajari hami Tuhan la jalalehon bisu nasian surgoi asa huatu si hami marpangalaho natongam huboto hami paturehon akai anakon nami dohot mangajari buy hami gabi sitiruon di keluarga di lingkungan tarlumobi tahe di julum suang songoni nang di gereja namion ajari hami Tuhan mengajari anakon nami suang songoni nang hami mangului akan natumua sian hami Tuhan namartangiang do hami di ruas manang keluarga nina modding ima keluarga ni situa Benhard Samuel Arif Lubatobing nong dialapo ali Tuhan parhaladomon tujulum di hari tanggal 10 sia Mei tanggal 10 tolu November 2024 da sotagamon ali Tuhan marsak dohot marhabut ni roha keluargai suang songoni keluarga besar ni Banggas Frederick Setiawan Pardede naong nialapmu siatong atau manganami imana naniha baluhon ni inang noni Helda Maulida Burgultom dang soga tagamon keluarga besar Gultom dohot Pardede marsak Tuhan sipata dihilala nasida sahirana soadong tangamu maniup nasida di sitanon nai alai na porsea do hami Tuhan molo tungboy nasida manaon satu tikyon na tangamu na sunguguido holongmu na sian surguido na maniup nasida atong leon magugo dohot pangapuliot tu sude keluarga tarlumubi matahe di bagasan sadarion na taruhonon nami ima amanami Bangkas Frederick Satiawan tu inganan persatokinan manang na inganan si saleleng nileleng na di Portibion ima di San Diego Hill patiur sudiale Tuhan dalan lian arina tiur dohot pikiran tarlumubi gogo di sude keluarga
Tuhan hubah kami ma di tangyang nami sudah program narong di huriaon penutupan pertanyaan week suang songoni minggu ujung tahun par huriaon na patupaon nami di hari 24 November 2024 tahun upasat kami ma Tuhan tutu hiroani ruas asaringgas maddoho tisa suang songoni ali Tuhan jadwal rapat ni HKBP Mampang Perapatan rapat ni jemaat dot rapat parhalado alian ali Tuhan bisuk suang songoni nang akagugu di aka parhalado ni huriam lao mangulahon aka ulaon na di huriaon totu gurang dope ali Tuhan ulaon na sotar jamahami marangdang hula hami songon hami parhalado atau ngajari hami Tuhan lian gugu lao patu pahon nakanauli na denggan dot makubasi lewi denggad dope tu tiki na mangihut Tuhan namar tangyang dohami di ruas namar sahit lian nali Tuhan di nasida pakirimon na mangolu asa totong nasida pasato dirina do nguluna jala tu tibu dapot hamalumot di nasida asa totong boy nasida marlas ni roh harap dot hami di pamujion nami marado poko di huriaon suang-songoni mali Tuhan na marulang tahun di bagasan sadari saminggon suang-songoni na marulang tahun pardongan saripeon huboto hami Tuhan silehon-lehon mudoi umur nagajangi atau totong madileo di nasida pason suang songoni tahetu guni pardongan saripeon dohot holong asal marlas ni roha hami tujuluanon suang songoni rap dohot nasida kutangnya kau kami mali Tuhan pemilihan ni kepala daerah nanaing patupaun ni negaraon piga-piga ari na mangihut homale Tuhan na mangeliat damai di saluhut na mangulahon suang songoni lian tanggung jawab Tuhami sebagai pemilih asa huboto hami malimilit na denggan ngoliate Tuhan molonang tarpilit uluan ni negaraon manang presiden dot wakil presiden suang songoni nang aka mentrina porsiado hami Tuhan hodo nama militi marhite pemilihan ni presiden atong parsahalain nasida Tuhan lihat tot dimi asa diboto nasida mangulahon dot makbain las ni roha dot kebijakan na berpihak Tuhami rakyat gurang dotu ali Tuhan dosa nami alai namaro mahami tu habadiaumi mangalopi tangan mangido siakko asa suman jala tongam hami di pangiduan nami jumolali Tuhan sesa dosa pangalosion nami asa sa marhite iboy tarjalo hami paso-paso nauli na denggan sian adopamu mangasahon guarnya namu Yesus Kristus jalo ma tangiang nami amin. Mana di desa nomor 710 sada ayat sadot ujungna hupa pelian sada A sada B. Itu ratai
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudi akka manginang, lumubima tu akka amata na khusus hudul nuaing di sabula habiraku di son, di sabula siamamu ati akka mang, ima akka amata na baru pe maredde tulu edde diodde honna sidate songon nalas doro hatta di akka edde na niedde honna sida marsitutu do alani tabereng mazo dopak nasida akka inang amang sebulan nasida tabereng hukma tabaijo ya songon nasomal tabai rupani like kang itu zempol hukma hita senyum tunasida ate iya oh songon idok na tutu martoba mazo hitain na martoba mazo tutu tunasida iya jala akka ama na asing dope tahun narodoh masongonom museate iya adong do kegiatan nak dipabuat kegiatan na rutin ale adong do non rutin berarti dang polai kosai tarus sape adong do dibanari kegiatan na asing boy do tata ati akka manginang suruh hamuma akka amatai asatong ya reta nasida. Nah di bagasan las ni rohata di parheheon ni ama di tongani huriata di son naing begiot tamasian khata ni tuhata na tersurat di Evangelium ni si Matius di bidu 24 di ayat sia sahat ro di ayat 10 opat. Di ayat 10 tolu non di ayat 10 tolu sudema akka ama rab hita majaha ate akka amang kumulai ma majaha dungi pasahaton namahamu tu hapersuhon pola pusaon na dohamu gabe hosoman ni bangsu saluhu nahamu ala goarhu jadi torok matargasip ditikii gabe masih jehean jala masih hosomamma dungi hehe ma lan panurirang pergagap mangaliluhon torop jolma jadi ala nalam rarat nasuhum lam tungalina ma kaholongon ni roka di jolma godangan rap ama laos barita honot todo barita naulion nataringot tu karajaoni dilihat portivion lako makatidak kotsa tu saluhu na bangso dukpe asa ro ujungna olat ni ido sahatna dihamuna akadongan saha perseaon di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus kita dahamu do tehe inang bunga mawar kita dado uli do uli ya teh tiga macam rupana ada mawar merah ada mawar putih mawar warna apa lagi kira-kira kuning ada ya iya baru muse dakolan warna nabagak ya beraroma harum tapi bukan hanya itu ternyata akad jenis kupu-kupu ataupun sejenisnya lebah barangkali jujuk do songgop tubungai alaniaha ada ya ada manisan yang bisa disedot oleh ya hewan tersebut alai diuli ni bunga mawar adong do diboto hamu sesuatu amang inang na berbahaya ada durinya jadi bunga mawar yang indah itu sesungguhnya tanpa ada duri dia tidak bisa seperti bunga mawar yang kita katakan indah harum dan bermacam-macam warna dan bahkan ada manisan di dalamnya.
Seperti itu juga kehidupan kita di tengah dunia ini amang inang. Dakolan bunganai alai adongdo durinya. Supaya lengkap bunga mawar itu, di situ ada indahnya, di situ ada warna-warninya, di situ ada manisannya, alai di sini juga ada duri, dan duri itu seringkali kita simbolkan atau gambarkan sebagai penderitaan, hahaciton, hapersuhon, aka amang inang. Dan kehidupan ngolu di portibiope songonido, dakkolan nauli, dakkolan natabo, dakkolan natonggi, alai adongdo na hacit, adongdo na persuk, adongdo sitaonon, jala adongdo aka ancaman, tantangan di tongani ngulu. Bahkan tahilala do amang inang, lam tu godang na do aka ancamani di tongani ngulu taon. Lam tu godang na do aka penderitaan. Adong doi sian nahumaliak kita, pui doi sian alam di sekitarta. Songoni muse bui donang siap pikirata sadiri pe. Bui romuse berkaitan alani haporsiaon. Jalana gumudang hati Tuhan Yesus medok hatanak king, ditiki merperdumungan tuha porseaudui ala ikon ihutonon ni akasisian naima Tuhan Yesus alai di pabotohod do tunasida gudang ni akka parukilon namang ihuton Kristus dang na pabiar-biar hon molo di pabua jala operlu dotong dihitaon akka amanginangate molo adong na pabuahon ancaman, adong na pabuahon akasitaon na mungkin muncul, tang na pabiar-biar honi dihita. Alaya sabuhado, asa taboto do majagahon dirita. Asa taboto mempersiapkan dengan baik diri taon. Tarsarupa do itu akka parsahitoni, diba adong do mabiar halak periksa kesehatan, ido ibanaha. Mulu tarboton no sahik ni be gabi stresi ben habis asitong na muli boto adok sahik na bohado niyan iboto majaga honi dote berarti lam ringgas mahita periksa ate akamang alamar perdumut tongan nututi matau natongi periksa baik periksa kesehatan fisik songonido periksa kesehatan naha partodion ya asa taparade do denggan. Nah nuaing amang inang molo takas do taboto adong do HP akka sitaonon adong do HP akka ancaman adong do akka rintangan di tonga-tonga ninguluon boha disomman nuaing hita di paradi tuhatai asa bui hita mengadupi jaladak kolam mengadupi alai dido asa manahan ro di ujung ya sampai ke tujuan jala moluduk saha tu tujuan tu songon akka parsikola dapotanaha matahe ijazah sedemikian rupa alai molo holam marsikola buti dudak saha tu tujuan dang dapotan ijazahi marsikola ibana burju ale ujian dang adong media bui dapotan ijazah alai ikonna do ibana di ujiani baru lulus yani dapot ibana ma ijazah tabama las niroha nuaing rumang ni akka haporsuhon na pinat buah ni tuhat tadison akka penderitaan ditabba musai adong akka colma tertentu na diguar panurirang pergagap akan nabi palsu iman namang klaim dirina utusan Tuhan dido nahina tahun nai ini adalah wahyu atau nubuatan dari Tuhan ya namasa maun marhiti kami hupa buah kami nutu hamuna alai jujut akka ungkapan na dino nasidai dak sitong
ungkapan ayo na saya hola mengelabui. Ya, amang inang hati-hati hita anggak kanong matubang agudang dibigi teh kisah-kisah na adong oknum tertentu mengklaim dirinya sebagai orang-orang utusan Tuhan lalu mengatakan sesuatu kemudian sedemikian rupa orang terkumpul, setelah terkumpul lalu dieksploitasi sedemikian rupa, dimanipulasi sedemikian rupa, asabui dapat keuntungan ibana. Jala memang adong lu halak mendok sono nak kamanginang asa dapotan ninna ya padurung ikko bohado tahe litok aek ido te songoni domang molo litok aek dapotan ma padurung o padohan yakka na tua-tua de. Kalau air sungai atau air apapun itu yang biasa ada kemungkinan ikan di situ ya. Kalau lagi kotor litok dapotan ma penangkuk ya padurung. Alani ayo kita kotori atau kita litohi, kacaukan sedemikian rupa asabui tak kuasai, asabui dapotak kita. Ada juga orang berkata seperti ini ya, untuk sian akka masa-masa remaja, masa kanak di pinggir-pinggiran na adok persawahan rupani ya pengen untuk menangkap capung ya, mudah sekali menangkap capung ninna bohandong. Menangkap capung biasanya memang kita intai dari belakang pelan-pelan sedemikian rupa, belum ngajonok tengah tahun cep dapat alero teori baru mendodak songoni teori baru bohandong. Roma hosian arah matahari atau arah sinar, lalu putar-putarlah tanganmu sedemikian rupa, lalu nanti capungnya akan menggoyang-goyang kepalanya mengikuti gerakan itu, dan dia tidak sadar lagi tanganmu sudah dekat, lalu tangkap. Dan itu juga yang dipakai amang inang untuk menguasai banyak orang sekarang. Kacaukan sedemikian rupa, goyang sedemikian rupa, lalu kuasai, tangkap. Sehingga banyak sekarang ini mangsa ya oleh orang-orang yang mau mencari keuntungan sendiri. Mangsanya adalah sesama manusia. Jenis-jenis akan songoni masuk doi amang inang tu akan nabi palsu na mengecoh sedemikian rupa untuk mencari keuntungan dari orang banyak. Alai nuaeng di pabua tu hatai noni asa unang madabu dohita, asa unang talu dohita, asa sabalikna iko bui kita mengadopi, iko mampu kita mengadopi, asa bui kita manahan. Songo dia carana satu kinari amang inang. Alai didok do pemuse rumang ni akka nama saya Roma akka naso uhum akka ketidakadilan anggon mata bereng praktek na tiang manginang di purtibion nuai akka ketidakadilan isoi nama godangna. Alai sabar kita molope korbak kita sipata di ketidakadilan. Udok sabar dan nama do iko pasobot tak ketidakadilan. Ketidakadilan itu harus kita perjuangkan supaya ada keadilan. Ido jala di sido ramo lo tapakke dakit denggas suarata amang inang di akka pemilihan umum manang pemilihan daerah ya, asa terpilih akan nadinggan, asa terpilih na olo maka tidakon keadilan di sido pakyota suaratai jalang edo oputta nakingan opo Purusta suatu ngadong halak Kristen warga HKBP khusus naso mamakke suarana laho memilit pamaretta alahita do disuruh tu hattai lau memilit ise mananaeng gabe pamarettata jemulo dakta pilit dakta pakke suarata perjulu mangalo tu hatta do hita ai hita do dipakke tanganna laho memilit alai tapi ma akan apa tu di sido boy kita menyuarakan molo adong naso adil tahilala
asa dipature, asa boy di baik keadilan. Jaladak pola tuhita tu alai tu sudi colma nahumalia kita. Jala molodung masa ketidakadilan idok musenak disingali madohot kakolongan. Dak peduli bedongat tudongan. Jala lungud dorohat tanwai ngomamereng hati amanginang. Banyak sekali pembunuhan. Guda kian nuaing namura-mura pahabis sokosan idonganna. Namuraan pahabison nasolho tu ibana. Bah, hai di dia nama ikatan kasih ninna roha. Ya. Saya olo doneng tangi si ba mamereng mabigiak ke berita natabigi. Jalan nirip puhiat do, pola di hutan adeu. Hape zonok tiba pe bui masa akan nasungan. Alai nuaing amang inang. Dijauhot tuhat tama tuhita di parade mahitau saluhu nanuaing bohado hita asabui marhamonangan, bohado asabui hita mampu untuk boleh juga ya bukan sekadar monang untuk dirita alai hita pe tampil ma laho mabuan hamonangani totu tuaka na di umalia kita. Perculu nabui berengotta asabui hita manahan tiruotta do songon sihanna. Nadi epistel natabigi naking merid di bana. Alai molo natabigi ta ijahan naking edde doi saat dorak sui ya adorak sumerid di bana nahacit. Adong dosa da artikel rohani hujaha taringot tusi dibahan penderitaan diubah menjadi tarian. Jadi nani dihonai itu tarian, tapi sebelumnya ada penderitaan. Penderitaan natahe. Maaf perjulu, dia adalah seorang perempuan ngamatua dang dope adong yana konna somal didok nang dibibil tai mandul. Ala hukum keyahudian di Israel kuno mulo terliling so adong ianak kon nisadaripe diizinkan dosa da bawa muse manguli ido ben adok si peninna. Alai si peninna on sasitong ne kon hormat maniantu sihanna alai sabalik nado ileai si peninna do si hanna sedemikian rupa. Baru saya diberengi bana dotong nang ripena si Elkana burjudonya si Elkana ya holongi do si hanna alai manang bohape ngamer bagi be pikiran do rohana alanido nang pe adong akan nasongoni rupani di akatikki na salpu alai tu hatta Yesus pahot tomuse tang dinggan na poligami na adong dua bakal lubi di manai istrina ya alai tu hatta Yesus mandok sada do. Nah alani ditiki adok si taunon na adok paru kilon na ahado diulasihanna inang amang asabui mengubah penderitaan menjadi tarian. Satu adalah ketekunan berdoa. Ya, holang do hutana sidai itu huta silu nanidok nai. Tempat ni kemah pertemuan dang bait Allah songono dope manang na di Jerusalem dope. Komerdala donasi datusi sedemikian rupa alai marsitutu di bana martangiang. Alai napas tidak kola disi di jabuna pe martangiang doe pasahat tetu tuhatai saluhuna. Beribadah marsitutu dungi pasahaton pergumulan nai huhu pangiduan namuse jala di pangiduan nai dang diau rikot ale Tuhan molotung adok pasahatok kudo itu ho takas doi taingot dia kuat dan benar apa yang dirindukannya diberikan oleh Tuhan. Paduahon bohado asa manahan danga pala takas didok disom memang alai budo berengot ta di padohan ni Apostol Paulus na dihapor saibana tetu sia Tuhan ta Yesus doi
perlu ada pelatihan iman, pelatihan rohani. Pelatihan rohani songon atlet di sada Korintus bidu sia ayat 24 satu ayat 27 di patorang ibana songon dia mahurwa atlet asa sangat rodi tujuan parjulu de ibana di haringgason melatih diri mau liate ma akka amang nak di bawah hamudu teh ya latihan rohani merhite na margurede merhite na patupa penelahan Alkitab ya dakolani tu dilatih do muse songo dia do berdoa syafaat melalui kegiatan-kegiatan hita ya kan bergati-gati do untuk do syafaat kan sedemikian rupa pare dioni pe molo tabereng lupa ni ause mula-hula do amang hu hati dakon tebuni na latihan mangguruhon edde na semrautiad do bagion nyan suarai tapi ketika sudah tekun semua menjadi harmoni yang indah didengar. Ya, kesaksian dari koster non Kristen yang dekat dengan saya dulu ketika di Perumnas Tangerang, dia yang mengatakan seperti itu. Senang sekali mendengar latihan kur ala tebuhu bigi dimulana sursar doen nebana. Ya, pasti itu sursar teh. Oh pak suara ipidak sudi itu terburu pani padu. Alai kemudian jadi enak terdengar nenebana. Itu adalah latihan amang inang. Songoni mado akka amana asing dope ayo amang kita latih diri kita latih kerohanian kita supaya terbiasa menyatukan yang tadinya berbeda. Lalu kita dipadu sedemikian rupa ada harmoni. Dan harmoni itu tentunya akan membawa sesuatu semangat dalam kehidupan kita. Paulus mengatakan ya di situ ada juga penguasaan diri. Ya kita dilatih. Sorry amang isi do amang guru ta, amang guru pe pasti do mulai perrohaon na latihannya tongak kesudina. Anggo holan iba sediri neng mabay suara niba. Belga suaraku menenggugu suaraku olani hubahen dak kujaga rupani maul doe gabe padu tu suarani dong ikon adong do yau menguasai diri bamolo songon na hubigi dong person husi suaikan tu si molo songon na galiban hupagugu suaraku ya penguasaan ale dak kolani menguasai diri tu nga adong be jam untuk latihan nga adong be ya dia kita merid dibuin ya kan adong itu adalah bagian daripada penguasaan diri alailam sahat mamu setabereng amang inang hinarikot ni penguasaan diri di partikiatan waeng. Kalau kita tidak menguasai diri kita mudah jatuh ke banyak godaan sekarang ini. Lungud dorohatta mulu gudang rupani naparpudiong korban karena judi mulu judi na julu memang adong dotong judi tinadda doi akka judi ale bodu pe terbatas rupani ala holang si pata maol capayon ale nuaeng judi ido ro tu jabutta ala kula tu jabutta tu dia tu rohatta merhiti-hiti akka ala komunikasi muaeng kalau tidak bisa menguasai diri maka dia akan jatuh amang dan inang. Jadi perlu melatih iman kita, perlu menguasai diri. Kata Rasul Paulus dalam 1 Korintus 9 ayat 24 sampai 27. Napa tuluhon jala omma bohal na arga na perpudi merperdumua tutur pohon ahamai. Anggo belajar sian prinsip ni namar bola kaki do. Olo dah manot bola kaki amang inang. Olo do. Olo ate pasti doi. Ola telu mangalo Jepang natuari baru rohata. Sungon na hurang lo ate semangat tayanyan nang mon alai pos rohamu inna iri tohir musiate ya. Alai ahama sitiruon sian prinsip dalam kaitan asamanahan.
Adong do tokoh olahraga bola kaki namar goar Alex Ferguson. Indo ibana songonon. Pertahanan yang terbaik adalah menyerang. Ali marbula do dah. Dang naman do iko menyerang ita rupani menyerang ya menyerang ijabru iko serang do inato manang iko serang do amatoni dak sungoni. Ali marbula. Alai aha manata tiru nanik sibotot tadi si. Halak na Persea mulai dok manahan dang sai holan statis. Dak sai holan berpangku tangan. Dak sai holan atau mata bereng-bereng ma tidak. Tapi kita harus menyerang dalam arti ayat 10 opat kujahajo dengan asa takas dihita. Laos berita honot todo berita naulion nataringot tuharazauni dilihat portibion laho makatidakot tu saluhu na bangso. Duk pei asaro ujungna. Berarti harus bergerak, harus keluar, harus memberitakan berita keselamatan. Tuise hidok tu sadok portibio tu sadok bangso. Jadi asa manahak kita amang inang disudena akka hapursuhon nakid disudena akka sitaon akka tantangan sedemikian rupa doh akka godaan bahkan menghadapi nabi-nabi palsu na naing mengeksploitor kita naing menipu kita ikon marbarita nauli do hita. Iko borhat do hita. Jadi ditikki na marbarita nauli hido hita tabahagugo otta mengadupi semakin jeli menilai melihat akan masa di sekitar ta. Alani talati madirita taului marbarita nauli amang inang asa marhamonanga kita di tongani ngulut tahun. Jala ido pos nirohatek kumeningkat do hita sudena. Molo di tahun 2024 sudi perhalado mulai dok perhalado partohonan dok nasu partohonan ngata pahami rekod namar barita nauli ya di gedung serbaguna doi tabai sada seminar 4 jam di tahunon ikut tingkat tonon nama au ikut dilatih saya mau dilatih dan berharap dia ke program kerja tak ada pelatihan untuk marbarita nauli di tahun 2025 asa unang holan songos-songoni hita alai ikon naik level hita gabe parbarita nauli tabudo saptemani kegiatan parhihion ama di bagasan taunon semakin mengasihi saling menopang agar kuat dan bertekun menghadapi zaman baru. Saling mengasihi itu tentu akan tampak dalam pergaulan sehari-hari, dalam persekutuan, saling menopang, mengurupi, mula adok akan nagali, alai mula adok tumuse songonna naing lipe, paingot, asa tetap di jalur yang benar, dan kemudian ada ketekunan laho menghadapi zaman baru. Itu akan terus ya tercipta dalam persekutuan kita. Hulahi lam tajujui ma akka inang akka amat tate asap robi marharinggason tu parsauran ni akka ama. Alai marhiti-hiti mamuse amang inang tentu di tonga-tonga ni kebersamaata asa sudi kita manahan, sudi kita boy marhamonangan, sudi kita boy menikmati keindahan songonan di gobarhon ni bunga raus naki manang bunga mawari iko kuat do kita ikon manahan marhamonanga kita di bagasan tuhatai alani masyuru pamahita masih topangam mahita sudina akka amatta tabigi nakid direfleksi riko do taurupi asa benar-benar akka ama namar sakala ale akka ama piate tabigi matong aisipata
paduhannya ka inatai emang tiki na dorar si patadak pasa tedok na sidah teru aduh torningo marupani soni mengalusikan iya ingot tamu do tahe diki pengadilan ni Tuhan Yesus adong suara ni sada ina tu pengadil ya ingot tamu do gorni inatai ya si Claudia do gorni inatai ate alai dengan turehon oleh amatai pengadili ilaku hoddo ya keputusan yang tidak adil kepada Tuhan Yesus. Tapi takas di dok ibana, dok tahe unang ganggu Yesusi, huma susah dua na buderi di bain di pikku, taringot tu ibana inna. Ima alaso ditangihon ibana, ya padohan ni inat tanai, ujungna keputusan yang tidak baik, jala sahat tu sarioro gawe tersurak guarna seorang pengadil yang membuat keadilan yang tidak baik kepada Yesus. Tatangi humma do denggan. Aleatong akainangate lo pasahaton ya pesani petong ibagasa na matehe. Ibagasa kalabohom matong musena ya diaka pertikian na tepat anggui pasti do terjadi harmoni yang baik di tengah keluarga. Keluarga pun semakin kuat mendidik anak-anak asa bertumbuh baik tong nang akka yana kota. Amin mertangi yang mahita. Mauliate madiho ali di bata amanami na pengotok kami di bagasa tikion asa manahak kami ro di ujung akaido na paluomu akaido na dapotan las ni roha pergugui mahami tetong marsiho iho martangi yang beribadah marharing gasok kami melatih haporsion nami akka doa ibadah lam zonok kami marsaur di punguan-punguan di tongani huria asa masyuru pak kami ali Tuhan pasu-pasu mahami saluhuna secara khusus akka amanami naung patubigihon akka ulau nadinggan tutik kinarope luas male Tuhan semakin meningkat muse lamar situtu muse masyuru pamma ditongani rumah tangga songondok ditongani huria mauliate madihuale Tuhan sahat tu tangamu mahami saluhuna di bagasan anakmu Yesus Kristus sihokopami amin. Ditiki marid dehita tapasahat ma piliata edita gok lasni roha do au dingudukon. Lukon,
piliatta tu debata ale debata amanami na di Banua Gijang kodok haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portivion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehol-lehon mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sauk malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang deo matu kami sadarion hanguduan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami unak kami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho disodak ko Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopak ko Tuhan de Batama buhina tuho jala dipasaorkon madamena tutodim